card te Aadhaar card ek dagi manjor link gora no poribo. Te tumi ikkunu bekkune hobor po, jar jar nahi PAN card age, Aadhaar card te hamakkai guri link gora porette sen. Hintu se moddhe ek dagi manuj agonde olode tarar PAN card theleyo Aadhaar card toi link gora no poribo de. Te senotte sigun hon manuchunor har PAN card toi Aadhaar card link gora no poribo, sen olode ecche video bot hobor pebade ai de. Te se barayo har har PAN card apply guribar age, judi PAN card apply guribar thele tumi mone hole more contact guri pariba. Ibet WhatsApp number bo degor sot, mui olode PAN card apply guri donge ai de. Je PAN card ani apply guri dong, sini olode 5 dino bidire jen nahi mane print guri pare, sen paide ai de, WhatsApp ot di padang. Iye so ibet olode ektal manjore mui sengerinei mane WhatsApp odi hoda hoi ai more document ani padei di de jidukkani lage. Sengerinei mane mottun PAN card baneyon de ai. Senotte duro durittun oleyo judi PAN card baneye tele more contact guri pariba WhatsApp number bot. Te je PAN card ani apply guriba sini ekkere 100% guarantee di parim peba gurinei ai de. Te ikkunu nanan jone mane ikkunu video banei banei manuchunore sige dedon, hengerinei check guri pare PAN card te Aadhaar card link age na nei sen. Te se bara link no thele hengerinei mane link guribo seno sige dedon. Te mui ei video bot sige dong, judi link no thade oi, ei doge doge ei video bot se sai mane link guri pariba de. Hintu jar jar nahi PAN card age, bekkunotte olode sen important noi, ek dagi manjor olode PAN card theleyo link gora no poribo de Aadhaar card toi de. Te sigun har har sen suni thago, mui tomare hoi dong. Te jokkene nahi income tax official website ot somibagoi, Aadhaar card tan toi PAN card tan link guribatte jeba. Iye ibet dego tumi, ibet lega age har har mane PAN card toi Aadhaar card tan link gorana mane sittuman important noi de ai de, iye igunor no lagibo de. Jemon nahi India holle no ole sigunor no lagibo. Te se bara 80 bojor judi pure gele, je sigunoro no lagibo de. Te se bara ek dagi state agede, jemon ibet degor Assam an age, ei Assam, Meghalaya, Jammu and Kashmir, ei manuchunoro mane PAN card theleyo Aadhaar card toi mane link gora no poribo de ai de. Senotte bekkune mane ikkunu mone gotton de Aadhaar card toi PAN card hamakkai guri link gora poribo sen. Hintu ibet je lega age, ei doge doge olode ei manuchunor mane link gora no poribo de ai de. Je je nahi 80 bojor puro jeyon, te se bara Assamottun ole, Meghalayattun ole, Jammu and Kashmirottun ole, igunor PAN card te Aadhaar card link gora no poribo de. Te se bara ek dagi manuj ikkunu agon de olode, ek dagi mone gotton de, "Mottun do PAN card nei, ejo song no banang, mor hi obo?" Te jara jara ejo song PAN card nei ba PAN card apply no goron, te tomar olode no lagibo. PAN card nei hitte Aadhaar card toi link gora porette mane. Jara jara ikkunu PAN card peyon bana, tarar mane Aadhaar card toi link gora porette. Hintu se moddediyo ibet manuchun ikkunu hoi dilungi, sigunor olode hintu no lagibo de ai de. Te senotte aja gorilung ecche ei video bo se sai tumi hobor pela obor har har nahi PAN card te Aadhaar card link gora no poribo sen de. Te bad bagigunor hamakkai guri hintu link gora poribo. Te ecche ei video bo hamakkai guri like guri diba bili mui mone gorongor. Te je je song mere follow no goro, follow guri thoba de.